Stellsnori, nú er Norrlandamótið búið. Værið þið til í svona að gera upp mótið fyrir mig? Já, mótið, svo svona voða lítið, kannski sem komið okkur eitthvað svakalega óvart á þessu móti, þannig séð. Við vissum alveg styrklingan til dæmis á Finnum og höfum séð leikið með Eistum og Svíum. En hérna, og sáum náttúrulega hinn liðin í fyrstu leikjunum og hérna, það er svona kannski úrslitin skipt okkur kannski ekki dúa miklu máli þó að við svolítið vilja vinna fleiri leiki en það er kannski svona frammistaðan að hafa ekki náða að klára rönn hjá okkur. Varnarleikun hefði mátt vera betri og svona einbeitingin í vörninni og sömuleiðis aðeins fjölbreyttar í sókninu og það er eitthvað sem við þurfum að taka upp með strákunum á æfingum og munum gera það svona þegar við erum búin að melta þetta aðeins betur. Því að svona okkar tilfinning eftir mótið er umvel að svo að við erum á pari við Svíana, Estana, Danin og Norðmenn. Lið sem við töpuðum fyrir með 10 stigum hvert og eitt en vorum í hörkuleikjum við allan tíma. Og þessi lið er að vinna hvort annað innbyrðis og okkar tilfinning er einmitt svo að við séum á pari við þau en svona eitthvað sem var ekki alveg að funka hjá okkur og það er okkar verkefni núna næstu vikurnar fram að Rúmeníu að skoða það. En þið hafi, já, einmitt, fram að Rúmeníu, þá var Evrópumótið eftir nokkra vikur. Hvernig ætlar að gera einhverjar breytingar fram að því móti? Við erum svo sem eftir að setjast niður þjálfarnir og ræða það aðeins betur og bara, eins og segir, skoða leikinn og melt þetta aðeins. En ef ég ætti að svara núna, þá myndi segja nei, jú, einhverjar taktíska breytingar, en ég veit ekki hverjar. Þurfum mögulega að fara aðeins fastar í það hvernig við viljum spila varnarleikinn og sérstaklega var þetta hjálpavörn og vorum að missa allt mörg bakkvöld á okkur og hérna róteringar voru ekki nógu agaðar oft á sinnum. Það er eitthvað sem við þurfum að skoða vissulega en nei, ég held við þurfum bara að vera betri í því sem við erum að gera raunverulega. Ég held við getum ekki fara að rista prógramið upp svona yfir eina nótt og kom eitthvað nýtt út bara þegar við komum til Rúmeníu, sko, stólíklegt. En svona í heildina, myndirðu segja þú værir sáttur með mótið bara? Já, spilamennskuna kannski? Já, spilamennskuna hefði mátt verið betri, en strákarnir stóðu svo vel. Þetta er ótrúlega flottur hópur af strákum, samheldnir og mjög góðir vinir allir saman. Engin vandamál á þeim og bara voru sjálfum sér og þjóðu sem til sóma að úti. Þannig að þannig séð sáttur við erum með gríðarlegt magna upplýsingum núna sem að við getum unnið úr og það er svo sem það sem við komum til þess að gera, að fá þessar upplýsingar þannig að við getum undirbúið okkur sem best fyrir Evrópumótið og þar skiptum einmitt máli að gera betur, sko. Takk fyrir, Snorri. Takk fyrir mig.